Halo, kembali lagi sama gua Putra Usa. Hari ini gua bakalan kasih kalian tutorial lagi. Kali ini tutornya adalah bagaimana mendapatkan sound effect buat karya sinematik atau karya-karya video kalian. Yang mana ini adalah pertanyaan paling banyak yang gue dapatkan. Pasti setiap kali gue kalau ada nge-share karya gue ke YouTube, ke Facebook, atau ke Instagram, pasti ada yang nanya, Om Putra, sound woods-nya dapat dari mana ya? Om Putra, sound glitch-nya, atau sound api, atau pisau pedang, bla bla bla, dan selalu pasti ada pertanyaan ini. Dan gue heran, sebenarnya ini adalah hal yang sangat simpel sebenarnya, tapi masih banyak juga yang belum tahu. Oke, gue akan kasih cara bagaimana gue mendapatkan sound effect ini. Oke, gue akan langsung aja bagaimana caranya gue mendapatkan sound effect yang selama ini gue buat. Itu caranya gampang banget sob, karena semuanya itu sudah ada di YouTube. Apa yang gak ada di YouTube zaman sekarang ya kan? Nah, tapi bagaimana key-nya, kuncinya untuk mencari ini? Biasanya bingung tuh pada saat searching ya kan? Searching apa nih gitu, gue nyarinya apa nih gitu. Nah, katanya juga sangat gampang. Yang penting selalu diawali dengan kata sound effect. Dengan kata sound effect tadi, kalian tinggal tambahkan lagi kata yang apa yang pengen kalian cari. Misalnya gue akan kasih contoh di sini adalah kemarin gue buat B-roll dimsum. Nah, mungkin kalian bisa lihat dulu. Gue sengaja naikin suara sound effect-nya agak gede supaya kalian bisa mendengarnya dan B-roll yang seperti ini. Nah, di B-roll tadi kan kalian bisa lihat tuh di mana ada suara pisau ditarik sering gitu kan, tuh suara pisau motong daging tak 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 tak, ada suara kompor gas celetak gitu ya kan. Nah, suara itu semua gue cuma cari di YouTube dengan kata kunci sound effect tadi. Jadi tinggal masuk ke YouTube, lalu search di sound effect. Misalnya gue butuhnya pisau. Nah, gue sangat sarankan sih carinya dengan bahasa Inggris tulisannya. Kalau misalnya bingung ya translate aja lah ya kan. Misalnya sound effect pisau atau sound effect knife gitu kan. Lalu muncul lah nanti tuh sound effect suara pisau. Nah, kalian tinggal cari tuh satu demi satu yang mana yang menurut kalian enak. Lalu kalian tinggal download di Save From Net kalau gue. Dan kalau udah tinggal masukin ke timeline Premiere kalian dan cari part yang mana yang pengen kalian ambil. Penting lalu tempelkan sudah dengan adegan videonya. Selesai. Lalu gue misalnya nyari kayak sound effect kompor gas, suara celetak gitu ya kan. Udah tinggal sound effect kompor gas, maka muncul nanti tuh banyak. Gue cari yang gue butuhkan, gue download dan masukin ke project. Ambil bagian yang kalian butuhkan, tempelkan dan selesai. Cuman seperti itu. Apapun kalian search dengan kata sound effect, awalannya pasti akan muncul. Misalnya sound effect whoosh, suara angin seperti Sam Kolder, JR Ali, Ben TK, muncul itu semua. Sound effect whoosh, sound effect glitch, sound effect petir, sound effect angin, sound effect apa bla bla bla, semuanya akan keluar sob. Seperti itu, oke? Sangat gampang, sangat gampang. Semoga setelah menonton vlog ini kalian udah nggak ada lagi yang bertanya pada gua soal ini, karena ini sangat mudah. Tapi juga bukan berarti segampang itu juga. Seperti suara pisau yang ditarik, itu sebenarnya nggak mungkin suara pisau, ya kan? Nah, kalian harus mulai dengan imajinasi sob.
Contoh waktu adegan pisau yang ditarik itu bukan suara pisau. Kayaknya kalau suara pisau ditarik nggak ada juga suaranya sering gitu ya kan. Terus gimana gue nyarinya? Gue nyari suara pedang kayak suara kibasan kalau film-film pedang sering gitu kan, suaranya selalu sering gitu kan. Nah, gue cari suara sound effect pedang. Setelah gue dapatkan suara sound effect pedang yang gue butuhkan, ya tinggal gue download dan gue tempel pada adegan yang tarik pisau dan selesai. Dan seperti gue katakan tadi, kalian juga butuh imajinasi yang baik sob, karena kadang ada di beberapa adegan yang lebih baik malah kalian buat manipulasi efek, sound effect gitu. Contohnya gini, maksudnya misalnya kayak ada benda yang pengen dipukul dup gitu, tapi bukan berarti benar-benar kalian cari suara palu. Mungkin kalian bisa nggak suara kick drum misalnya, atau misalnya di sini kayak gua akan beri contoh aja deh. Gua akan beri contoh sekarang pada kalian. Kemarin gua juga buat B-roll yang terakhir yang soal Holy Land, dan seperti ini kita tonton dulu. Nah, kalau kalian perhatikan tadi, mulai dari awal sampai akhir tadi itu sebenarnya banyak sound effect yang sifatnya kayak manipulasi atau kreativitas kata gua. Seperti suara Holy Land waktu dijatuhkan ke meja, itu suara kick drum. Gua kasih dup gitu kan, suara kick drum. Lalu pada saat monitor diputar, itu suara gasing. Suara gasing gue nyarinya malah dari Sharingannya Naruto. Gue ambil cari sound effect Rasengan gitu, Rasengan, lalu gue ambil adegan suara sring gitu. Jadi saat putar pakai suara Rasengan Naruto itu. Dan juga pada saat suara kayak angin ditarik boom boom boom, kan adegan yang Holy Land diangkat diturunkan itu pakai suara wus gitu, suara wus. Nah, buat kalian yang pengen cari wus cara cepat, gue udah buat vlognya. Gue ngasih sound wusnya GR Ali, linknya ada di deskripsi ya. Kalian tinggal download gratis di link yang gue kasih. Dan lalu juga di suara pada saat teman gue waktu lemparkan baterai itu gue pakai suara angin elektrik. Gue nyarinya kemarin apa gitu, jadi suara sering gitu. Itu tuh kayak apa ya, suara elektrik lah bahasanya kali ya. Nah, itu semua manipulasi berarti kan nggak ada dong suara baterai kalau dilempar, digesekin di meja gitu suaranya sering gitu kan, nggak ada. Atau suara monitor diputar suara jadi kayak suara Rasengan, nggak ada. Tapi realitanya pada saat dengan kreativitas yang baik malah jadi bagus, malah lebih bagus daripada suara mungkin kalau asli suara palu pukul beneran aneh gitu ya kan. Suara misalnya Holy Land dipukul jatuhin ke meja suara beneran bakalan bunyinya malah bukan dek tapi tak gitu kan, nggak enak. Nah, dengan manipulasi, dengan sebuah imajinasi kreatif, malah kalian bisa membuat sound effect yang lebih baik menurut gua. Bahkan mungkin pada saat orang nonton gitu, jadi kayak wow gitu. Oke. Jadi selain mencari sound effect dengan searching tadi, kalian juga butuh imajinasi yang baik. Oke? Jadi segitu aja tutorial dari gua buat kalian hari ini, dan semoga ini bermanfaat, dan sampai ketemu lagi di tutorial gua lainnya.